Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 27 tarík Me 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar Freedom Fighter ARSA r aros, zalem loi mukabela goríbar duar aros. Bangladec Kanadar hókumotor kucíc Rohingyar mamela hól goríbar. Niu Afrikar Ganar kudurotir musibotor cót maincór moot. UN or dháir huñciyari Arkan State Butidong cóoror Rohingyar zulum bon goríbar. Malaysia Amerikanor toiyari Bormar mamela hól goríbar kucíc. Ukrain, Folostin, Gazar ferecani lagar mukabela hánar ocánti. Myanmar Arkan State or bútottún genocide tháiyonor nizor hók wafes loi faribólla buli hátiyar dóijje dé dhái Freedom Fighter ARSA r torfóttun muúmikká héndilla zalem hókumote dé bagi dhái ókkol loi lamba thaim foijjonto muúmikká larái gorí aiyé dé híyanor fúañtina muúmikká aró gorí zaibou buli hoi Rohingyar Freedom Fighter or torfóttun dec bidecót asé dé Rohingya ókkoloré duar dé héndilla insaniyotor modot goríbolla dé koum beggín ettefak óiyena cántir torof nizor hók wafes faibolla buli mukabela goríbolla duar aros goijjé. Héndilla Arkanor bútore becá-becí zaga ókkolor modiyó Rohingyar Freedom Fighter dé héndilla zalem bagi dhái ókkol loi larái soler dé ibát Rohingyar Freedom Fighter becá-becí laráir modé zita asé dé híyanor fúañtina muúmikká nizor kamiyabi hásil goró foijjonto mukabela tákibo dé héndilla asé buliyó Rohingyar Freedom Fighter or torfóttun aros goijjé. Muúmikká koumor hañsé yó duar bicí zoruri buliyó hoiyé. Yián óiye dé Freedom Fighter ARSA r report. Kanadar Prime Minister Justin Trudeau r hókumotor Deputy Minister International Development Mister Christopher dé Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasinar hókumotor Foreign Secretary Senior Ambassador Mister Masud bin Momen loiyóna Bangladecor cóor Dhakar modé boithókot mocora goijjé dé ibát Rohingya ókkoloré Bangladecor modé toitta insaniyot hísafe zaga diyé dé yíanor uore Bangladecor hókumotoré becá-becí cúkuriya gán adai goríyena Kanadar hókumotor torfóttun Rohingya ókkoloré kemor bútore cántir torof rakí modot gorí zaibolla dé héndilla dec bidece Bormar bútore duk fadde héndilla Rohingyar mamelaré Bangladecor hókumot loi miliyóna siyasi torika loi hól gorí zaibolla buli Kanadar Deputy Minister or torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtina duni decor bútore cántir torof ham gorí zaibo dé híyanor fúañtina héndilla Bangladecor bútore zulum ókkol óilde mamela iínor uore yó báfiyena modot gorí zaibar asé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Kanadar Ministry report. Afrika saidor Niu Ganar zaga modé kudurotir musibot faror hainda báñgiyóna 700-or uore foijjonto decóittar moot óiyona 150-or uore foijjonto gór ókkol meçir bútore faror hainda báñgi zafa giyói dé héndilla hálot loiyóna 1000-or uore foijjonto manúic begór ói dazonor uore foijjonto manúic ól tuwai nofadde yíanor fúañtiyóna ehónor thaimor modé becá-becí kudurotir musibot loiyóna mukabela ókkol gorá forer buliyó Niu Ganar Defense Minister Bali Joseph edde héndilla National Disaster Center Director Lasu de UN Migration or zimmadar Mister Chahanor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Niu Gana hoóde zaga híyanor modé faror hainda báñgonor zoriya becá-becí manúic begór óigiyoi goi dé hítararé modot gorí zaibolla buli UN edde, WHO edde, UNOCHA r hañsé yó hókumotor daittor hottún aros gorí manúic ókkol tuwai lot nofadde hítararé modot gorí zaibolla buli aros goijjé. Yián óiye dé Niu Ganar report. Myanmar Arakan State 17 wán cóor lóti cúru gorí Mongdo Budidong elakar modé Mog bagi dai e torfóttun lare hamla gorí Budidong cóororé loiyé dé thaim íbar bútore Budidong elakar toónot de fara ókkol fura di házar foijjonto manúic begór gorí cót foijjonto manúic ól kún gorí mari félai de héndilla mabola loiyóna Arakan State Budidongor modé kún hórabi zulúm bari aiyér buli hoi UN Human Rights or zimmadar Mister Volker Turk edde UNOCHA r zimmadar hotá hoiya Elizabeth de héndilla UN or torfóttun Arakan State or bútore din bodin kún hórabi Rohingyar uore zulúm bari aiyér de yián húciyari diyé de híyanor fúañti no Arakan State or bútore Mongdo de Budidong cóoror modé Rohingya ókkol mari félai de mabolar uore UN or torfóttun perecani gorédde híyanor fúañti no héndilla Mog bagi dai eye Rohingyare no marer buli hoi duniyare inkar goríleyo mabola yiánor uore Rohingya daidorodde UN or torfóttu tahkikat gorí Mog bagi dair uore saf foribálla de military yó héndilla Rohingya ókkolore zulúm ókkol gorí aiyér de mabola yiánor uore action loibolla buli dec bidecóre zanon beca beci zoruri. Yián óiye de UN report. Amerikar President Joe Biden edde Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor Amerikanor ambassador Mister Dato Aziz edde héndilla Washington DC modé ASEAN or dailloi boithókot mocora goijjé de ibát Bormar mabolaré muúmikká cántir torof hól gorí insaniyotor modot goríbolla de kún hórabi zulúm soledde híinoré hól gorí zaibolla buli Malaysiar hókumotor Amerikanor ambassador Azizor torfóttun ham gorí zaibo de íbar modé héndilla military chief Min Aung Hlaing or hókumotor ambassador Tawang edde héndilla UN or hókumotor Defense Ministry dui lombor zimmadar Mrs W Ford boithók íbat mocora gorí Bormar hálotot soledde mabola yiánor uore perecani gorí muúmikká Bormar bútore cánti de decóittaror bútore fózat ókkol soledde híinoré hefazoti intezam loi hól gorí zaibolla buli Amerika edde Malaysiar hókumotor ambassador edde héndilla zimmadar ókkol loi ham gorí zaibolla toiyarit loiyé buli yó Malaysiar hókumotor ambassador torfóttun elan goijjé. Yián óiye de Malaysiar report. Russiar President Putinor hókumotor daittor hóttun Ukrainor cóor Kharkiv modé drone loi hámla gorónor zoriya 15 zon decóitta moot óiyena 40 zonor uore foijjonto zan zagói de héndilla zohómor gáli loi mukabela gorá foribó buli yó Ukrainor President Zelenskir hókumotor lawyer or hóttun perecanir sáte UN or hañsé dorhás goijjé de híyanor fúañti no Ukrainor uore Russiar torfóttun hámla ókkol gorí aiyér de híinoré rukibálla de duniyair torfóttu saf dibolla yó aros goijjé de híyanor fúañti no Folostin Gazzar modé Israelor torfóttun bordaroré bon gorí rakónor zoriya Folostin Gazzar Rafah modé asé de decóitta manúic ókkol hána fina loi táka loi saf faní loi duk fadde héndilla maincóre modot gorí zaibolla buli aziya dinor modé bordar kúla giyé buli yó UN or insaniyotor modot goríya dhaidde Folostinor hókumotor torfóttu yó elan goijjé. Ehónor thaimor modé Folostin Gaza de Ukrainor bútore larar hálot din bodin hóraf ói aiyér de híyanor fúañti no decóitta ókkolottu yó búka tirácca beca beci mukabela ókkol gorá forer buli yó UN or dhaittor hóttun perecanir sáte elan goijjé. Yián óiye de Folostin Gaza Ukraine report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.